Qhov xov xwm txuas ntxiv no hais txog tsoom fwv Amelikas yuav txiav cov visa rau Thaib cov nom tswv tsis pub tuaj Amelikas teb lawm no na. Muaj ceem dhau, nej mloog kuv tham. Hnub no na nyob rau hauv kab xuas tam pas thej hauv Suav na, nyuam qhuav tau ib xuab moos los no xwb lawv lais ngas hais tias tsoom fwv Suav tsis txaus siab no na thiab Thaib tsis txaus siab. Lais ngas los ntawm kab xuas tam pas thej tus cev ncauj cev lus nyob rau teb chaws Suav, sawv cev Suav teb thiab Thaib teb, lawv tau hais tias Amelikas tsis ncaj ncees. Amelikas pheej tuaj xaj xees na, tuaj cuam tshuam txog lawv tej kev nrhiav laj nrhiav kam nyob rau hauv Thaib thiab nyob rau hauv Suav ntawd. Tsis ntev los ntawd nej yeej hnov nyob rau hauv Amelikas hoob kas thuj na, lawv yeej tau tawm tsam Thaib hnyav hais tias Thaib no tau xa laj mej pej xeem tsis thwj toob rov qab mus rau Suav teb coj mus raug txim raug tua raug tuag lossis yog raug cuab raug kaw ntawm Suav, mas Suav kuj hais tias yog Suav txais Suav cov neeg rov qab mus nrog nws tsev neeg nyob xwb. Yog yuav muab hais lub ntsiab tiag tiag lawm no ces cov uas lawv muab xa ntawd ces yog cov Muslim os, yog cov Ikus, cov uas neeg uas tauj tab Suav nyob rau hauv nim no qab teb hnub poob Suav mus puab rau India ntawd. Yog yuav muab hais lub ntsiab ces nws yog li no, nws yog ib co nav thauj kas muas na, yog yuav muab hais ces hais tau li no thiab. Tiam sis mas tsoom fwv Suav kuj ho muaj thaj this txias thiab kuj txais tos lawv yam zoo kawg nkaus thaum mus txog rau pem teb chaws Suav. Ces qhov no peb kuj tsis paub txog zaj dab neeg no lawm, yuav tsum yog Thaib thiab Suav xwb thiaj paub. Tab sis hnub no na kab xuas tam pas thej nyob rau hauv Suav teb ntawd no ces lawv tau tawm tsam hnyav hais tias Amelikas xaj xees Thaib thiab lawv cov hauj lwm hnyav dhau lawm. Lawv ua no lawv tsuas yog ua hauj lwm sawv cev lawv ob lub teb chaws thiab tiv thaiv txoj kev neeg raug nyiag hla ciam teb xwb no lauj, nws hais li ntawd na. Mas kom Amelikas tsis txhob mus thab thab lawv thiab txhob mus hais txog Thaib thiab nim no uas Suav lawm. Yog yuav muab piv na, Suav hais thiab Suav cem hnub no na, Suav hais tias yog yuav muab piv ces Amelikas zais lawm xwb os. Xyoo 2024 los rau 2025 no xwb tag nrho cov tib neeg uas Amelikas muab ntes ICE ntes na, cov ntes lab lab twb tsis qhia, cov lawv qhia tawm mas hais tias yog peb plaub caug phav leej xwb, tab sis tom qab no nom tswv Suav muab tshawb tau tag nrho tib si, yog cov ICE muab xa tawm mus rau 192 lub teb chaws no na, tag nrho tib si yog 270 phav leej no lauj. Cov lawv ncaws tawm Amelikas teb no mus xwb es peb twb tsis paub txog tus lej no mas lawv hais tawm nyob rau kab xuas tam pas thej nyob rau hauv Suav teb rau hnub no tau ib xuab moos dhau los no na. Hais tias tag nrho cov neeg xwb Suav muab xwj los mus mas lawv twb muab nyiag xa tawm thiab ncaws tawm Amelikas teb no mus lawm yog 270 phav leej no na. Es muab tham rau nej paub li ntawd. Twb tsis tau txog lub 4 hlis ntuj vas thib 4 lawm, twb tsis tau txog lub 5 hlis ntuj lawm, tsov rog quav dev ntawm Amelikas mus rau Thaib twb pib lawm, pib ntxov kawg, pib ntxov kawg nkaus na mas hnub puav no mas lawv tseem yuav ua tsov rog se raws li yawg Marco Rubio le qham thib kas ej nyob rau hauv tsev dawb hais tawm rau nag hmo no ces ib lawv yuav muab Thaib cov nom tswv cov visa ntawd ywj kom tas thiab muab txiav tawm no lauj, ib na. Qhov thib ob mas Thaib yuav raug sanction no lauj, sanction ces txhais tau txiav kev lag kev luam rau, lossis yog yuav nce se rau thiab lawv tsim teeb meem rau Thaib teb os. Ces yog li no qhov no yog ib qho tias muaj ceem na. Tib tam saib rau tag kis nag kis thiab hnub puav tom ntej no ces peb yuav pom qhov hais tias lawv yuav ua lab qhuam li cas lab vam Thaib thiab Amelikas. Es ua tsaug ntau.